الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün ben Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizeleriyle, alametleriyle alakalı olarak bir şeylerden bahsedeceğim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onlardan bahsetmiştir. Usulü bir söz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ileri sürdüğü bu konuda şöyledir. Asıl gaye ya bu alametlerden belirlenmiş olan yahut da gelecekte belirlenecek olan alametlerden yahut mucizelerin asıl gayesi şudur ki bu çağda Allah-u Teala kendisi vasıtasıyla İslamiyet'in doğruluğunu dünya insanlarına açıklamak istiyor ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mertebesini, derecesini insanlara göstermek istiyor. Bu alametler her nerede yabancılara ve İslamiyet'e itiraz edenleri susturuyorlarsa aynı yerde Müslümanlar için dahi Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun bir kanıtıdır. Kendisi Allah'ın bir kişisidir. Ceriullah. Ki İslamiyet'in tekrar canlanması için Allah-u Teala kendisini göndermiştir. Şu anda ben Berahini Ahmediye'den bir iktibas okuyacağım, bir yazı okuyacağım. Ki bundan Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu açıklamasının ruhunu anlayabilmemiz mümkün. Kendisi şöyle demiştir. Bütün bu şu gayeyle hazırlanmıştır bu işler ki doğru yolu benimseyenler ve onu arayanlar üzerinde tam olarak açıklansın ki bütün bereketler ve nurlar İslam'da mevcuttur ve bunda sınırlıdır İslam dininde. Ve İslam'ın ve şu andaki şu dağdaki mulhid yani dine inanmayan dinsiz var olan nesli üzerinde Allah-u Teala'nın hücceti kesin olarak tamamlansın. Onun delili. Ve karanlığı seven ve nurdan düşman olan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce mertebelerini kabul etmeyen ve kendi Resulullah'ın şanı aleyhinde çirkin kelimeler söyleyenler ve bütün insanların en yüce olanı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde çirkin kelimeler söyleyenler ve dinsizliklerinden dolayı ve çirkinliklerinden dolayı kendisinin kamil olduğunu bilmeyenler ki nuru güneş gibi parlamaktadır, bütün dünya insanlarını parlatmaktadır ve parlayacaktır ileride de. Ve İslamiyet'in şanı muhaliflerinin kendi sözlerinden belli olsun ve gerçekten arayan için bir delil ortaya çıksın. Ve her kiminde bir din varsa bu keşifler ve ilhamlarının yazmasının bir sebebi şudur ki bununla iman kuvveti, müminlerin iman kuvveti çoğalsın ve dinsizlerin üzerinde bir delil ileri sürülmüş olsun. Müminler bunu tam olarak anlasınlar ki doğru yol yalnız İslam dinidir. Şimdi gökyüzünde bir tek peygamber ve bir tek kitap vardır. Yani Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. O en yücedir bütün peygamberlerden. Etem ve ekmelden bütün peygamberlerden ve hatemul enbiyadır ve bütün insanların en hayırlısıdır.
ona tabi olmakla insan Allah'ı elde edebilir ve karanlıklar yok olur ve bu cihanda gerçek necatın alametleri belli olur. Ve Kur'an-ı Kerim kamil hidayetler üzerini kapsamaktadır. Bunun vasıtasıyla gerçek bilgiler insana nasip olur. Ve beşeri pisliklerden insanın kalbi temizlenir. Ve insan cehalet ve gaflet perdelerinden necat bularak hakkul yakin mertebesine ulaşır. Ve bunun başka bir gayesi şudur ki ebedi olarak Müslümanların elinde kuvvetli bir delil bulunsun. Allah'tan korkmayanlar ve kalbi karanlık olanlar, bilgisizce Müslümanlarla mukabele yapanlar, kendi üstünlüklerini gösterenlere yenilgiye uğrasın ve insanlar onu görsünler, yenilgiye uğradıklarını. Bu karanlığın zehirli bir havası bugünlerde esmektedir. Onun zehirinden bugünkü çağdaki insanlar, hakkı arayanlar ve gelecek nesiller dahi bundan korunmuş olsunlar. Çünkü bu ilhamlarda öyle birçok söz olacaktır ki onların zuhuru gelecek zamanlarda olacaktır. Bu çağ geçince, yeni bir dünya ortaya çıkınca ve bu kitapta yazılan sözlerin doğruluğunu onlar kendi gözleriyle görecekler. Onların imanların kuvvetleri için bu gaybi haberler çok faydalı olacaktır inşallah. Bu Berahin-i Ahmediye'nin bir referansıdır. 4 ciltten arasından. Ve o çağda ilhamlar ve gaybi haberlerden bahsetti. Yalnız o çağ için değil, gelecek nesilleri dahi bundan istifade edecekler ve bunu hatırlayacaklar. Ve birçok gelecekteki gaybi haberler kesindir. Onlar gelecek zamanlarda ortaya çıkacak, gerçekleşecek. Ve bütün bunlar verdiği gaybi haberler kendisi için değil, İslam'ın doğruluğunu göstermek için idi. Hz. Resulullah'ın makamını, mertebesini bize göstermek için idi. İnsan hayret eder. Bunu aramayanlara ve itiraz edenlere nasıl ilham oluyor Mesih Maud Aleyhisselam'a? Urdu, İngilizce, Arapça ve hepsi karışık oluyor. Allah-u Teala'ya bir sınır getiremezsiniz. Allah-u Teala'nın iradesidir. Hangi dilde isterse bir çağda bir konuyu değişik 2-3 dilde onları beyan edebilir. Kısacası bu ilhamlar oldu. Ve bunların tamamlandığının şahitleri yabancılar dahi vardır. Ve Resulullah'ın doğruluğunu gördüler onlar. Onlara belli oldu. Manevi bir göze sahip olanlar için Berahin-i Ahmediye bugün dahi çok yüce şanlı bir eserdir. Onda beyan edilen konular ve alametler imanın çoğalmasına sebep olur. Ve buyurduğu gibi bu sözlerin doğruluğu gelecek nesiller göreceklerdir. Kesinlikle bunları görünce insanın imanı kuvvetlenir. Bu eser ve Mesih Maud Aleyhisselam'ın diğer kitapları hidayetin kaynağıdır. Bir mucizedir. Ama kalbi kör olanlar kendi bilgilerini ve marifetlerini hiç göremezler. Allah-u Teala'dan bilgi edinerek nasıl gaybi haberler vermiştir. Onları zikrederek Keşti Nuh da der ki gaybi haberler Allah-u Teala bana anlattı ve tam zamanında gerçekleşenler 10.000'ler az değil. Fakat Kitab-ı Nuzulul Mesih daha yayınlanmaktadır. Orada örnek olarak ben onlardan 150 tanesini delillerle ve şahitlerle birlikte yazdım. Ve benim hiçbir gaybi haberim yoktur ki gerçekleşmemiş olmasın. Yahut onun 2 kısmından birisi tamamlanmış olmasın. Eğer birisi arayarak ölürse benim ağzımda çıkmış olan hiçbir gaybi haberi bulamaz ki desin ki bu boş çıktı. Ancak hayasızlıkla ve bilgisizlikler ne derse desin. Ve ben iddia ederek söylüyorum ki binlerce benim gaybi haberim vardır.
onlar tam olarak tamamlandı. Binlerce insan, yüz binlerce insan ona şahittir. Geçen peygamberlerde onların benzerini görürseniz Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışında başka hiçbir yerde onun örneğini göremezsiniz. Eğer benim muhaliflerim böyle karar verseydiler onların gözleri açılırdı. Ve ben onlara büyük bir mükafat vermeye razıydım. Eğer benim gaybi haberlerimin bir benzerini gösterseydiler, yaramazlıkla yahut hamaketle demek ki filan gaybi haber tamamlanmamıştır demek, biz ne diyelim? Bu sözler pislik ve kötü zandır. Bundan başka ne diyebilirim? Onlar hayasız olarak adlandırılabilirler yahut bilgisiz olarak adlandırılabilirler, bu gibi itiraz edenler. Bu gaybi haberleri üzerinde yüz binlerce şahit vardır. Bu az bir delil değil. Allah-u Teala'ya göstermektir ki başka bir çağda, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in çağı dışında hiçbir zaman bunları gördü mü? Ki binlerce gaybi haber verilmiş olsun ve hepsi aydın bir gül gibi tamamlanmış olsun ve binlerce insan onların tamamlandığına şahit etmiş olsunlar. Ben bugünlerde Allah-u Teala nasıl çabuk yaklaşarak yüz binlerce konuyu kendi kuluna bildirmektedir. Onun bir örneğini daha önceki çağlarda bulmamız mümkün değildir. Nüzulül Mesih bazı gaybi haberler hakkında zikretti. Ben onlardan örnek olarak ilk üç tanesini seçtim. Diyor ki Ya Ahmedu Fazati Rahmetu Ala Şefateyka. Bakınız Birayn-i Ahmediye'de 517 sayfasında tercümesi şöyledir. Ey Ahmet, senin dudaklarında rahmet çıkacak, belagat ve fasat sana verilecek. Açıktır ki benim kelamımda bir mucize gösterdiği kelam ki hiçbir kimse buna karşı çıkamaz. Bu ilhamdan sonra 20'den daha fazla kitap ve yazılar ben Arapçada yazdım. Fasih Arapçada ve hiç kimse karşı koyamadı. Allah-u Teala onlardan kalp ve lisan ikisini geri aldı ve bana verdi. Sonra diyor ki وَقَالُوا أَنَّا لَكَ هَذَا اِنْ هَذَا اِلَّا سِحْرٌ يُؤْثَرٌ لَنْ نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللّٰهَ جَهْرَةً لَا يُصَدِّقُ إِلَّا سَيْفَةَ الْهَلَاكِ أَدُمٌ لِي وَأَدُمٌ لَكَ قُلْ أَطَاعَ أَمْرُ اللّٰهِ فَلَا تَسْتَعْجِلُوهَا. Bakınız İbrahim Ahmediye sayfa 518-519 ve tercümesi şöyledir ki derler ki bu mertebeyi nereden elde ettin? Bu bir aldatmacadır. Biz sana inanmayacağız. Allah-u Teala'yı görmedikçe. Bunlar ölüm dışında hiçbir zaman inanmayacaklar. De ki taun vebası dahi gelmektedir. Onun için acele etmeyin. Dedi ki bu gaybi haber 20 sene önce vebadan önce, taun vebasından önce ben beyan ettim. Ve birkaç sene devam etti ve yüz binlerce insan telef oldu. Sonra diyor ki bir gaybi haber konusunda Ashab-ı Suffate ve ma adraka ma Ashab-ı Suffa tara ayunahum tafizu mined dam'i yusalluna aleyka Rabbana inna sami'na munadiyen yunadi lil iman ve da'iyen ilallahi ve siracan munira. Bakınız İbrahim Ahmediye sayfa 242 Suffe'nin dostları ve sen ne bilirsin ki Suffe'nin dostları nelerdir? Sen onların gözlerini görürsün ki oradan yaşlar akar. Onlar sana salavat okuyacaklar. Şöyle diyerek ey Rabbimiz biz sesleyenin sesini duyduk. O diyordu ki imanınızı düzeltiniz ve kuvvetlendiriniz. Ve o Allah-u Teala'ya çağırıyordu ve şirkten uzaklaştırıyordu. O bir lambaydı yerde ışık saçan. Bakınız bu İbrahim Ahmediye'de ben bunu yazdığım zaman
ne bir suffe vardı, ne ashab-ı suffa vardı. Sonra ondan sonra Berahin Ahmediye 1882 senesinde yayınlanmıştır. O devrin ilhamlarıdır. Sonra ondan sonra muhlisler Kadiyan'a hicret ederek geldiler. Onlar için suffe ve misafirhaneler hazırlandı. Bakın ne kadar yüce bir gaybi haberdir. Ki o devirde bunlar anlatıldı. Ki hiç kimse bunu düşünemezdi. Böyle bir zaman dahi gelecek ki Kadiyan'da bu gibi ilah sahibi kimseler toplanacaklar ve onun için suffeler hazırlanacaklar. Sonra diyor ki yuriduna an yutfe'u nurallahi bi afwahihim vallahu mutimmu nurihi velav karehal kafirun. Bırakınız Berahin Ahmediye 200 sayfa 240 tercümesi. Muhalifler irade edecekler ki Allah-u Teala'nın nurunu yüzleriyle üflesinler. Yani birçok hile başvuracaklar. Fakat Allah-u Teala nurunu kemale ulaştıracak. Velev ki kafirler istemesinler, tiksinsinler. Bu o devrin gaybi haberidir ki bu cemaate mukabil muhalifler yoktu. Muhalefet yoktu o zaman. Gaybiden haber veriliyor ki muhalifler yok olacak. Sonra o gaybi haberden 10 sene sonra coşku ortaya çıktı ki sona erdi. Yani kafir fetvası yazıldı ve 100 binlerce kitap lehimizde yazıldı ve bütün mollalar muhalif oldular ve hiçbir çirkin plan bırakmadılar ki ona başvurmasınlar. Ve bu cemaat fevkalade bir şekilde ilerledi ve çoğaldı. Sonra diyor ki İllam yasimka naso yasimuk Allahu min inde yasimuk Allahu min indehi ve illam yasimu simkan nas. Bakınız Berahin Ahmediye tercümesi şöyledir. Eğer insanlar seni korumazlarsa, yani seni mahvetmek isterlerse Allah-u Teala seni koruyacaktır. Allah-u Teala seni mutlaka koruyacaktır. Velev ki insanlar seni korumak istemezlerse. Şimdi bakınız bu ne kuvvetli bir gaybi haberdir. Ve korumak için tekrar söz verilmiştir ve bunda açık olarak söylenmiştir ki insanlar seni mahvetmek için çaba sarf edecekler. Ve birçok hile başvuracaklar. Fakat Allah seninle birlikte olacak ve o hileleri yok edecek ve seni koruyacak. Şimdi düşününüz hangi plan var ki onlar ona başvurmuş olmasınlar. Beni mahvetmek için birçok hile yapıldı. Kan iddiası açıldı. Beni küçük düşürmek için çok planlar kurdular. Vergi kurmak için küfür fetvaları, beni adam öldürmek için fetvalar verildi. Fakat Allah-u Teala hepsini başarısız kaldı. Hiçbir aldatmacada doğruya çıkamadılar. Ve sonradaki tufan, kasırga önceden Allah-u Teala onu haber verdi. Allah'tan korkun ve doğruyu söyleyin. Allah-u Teala'nın bilgisi var mı yok mu, bu ilmi gayb var mı yok mu? Allah-u Teala istiyordu ki insanlar eziyet vermesinler bana. Fakat onlar yalancı davalar açarak bana küfür ettiler. Zararı uğratmaya çalıştılar. Bundan murat şudur ki büyük afetlerden insanın onların asıl gayesiydi, sen korunacaksın. Bakınız Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dahi korunacağı konusunda söz verilmişti. Halbuki Uhud savaşında Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok şiddetli bir şekilde yaralandı. Ve bu koruma sözünden sonra bu hadise oldu. Aynı şekilde Hazreti İsa aleyhissalatü vesselam'a dahi Allah-u Teala söylemişti. İskafaftu bani İsrail anka. Yani ben Beni İsrail'i seni öldürmek isteyen Beni İsrail'i senden uzak tuttum. Halbuki tevatürden bu ispat edilmiştir ki Hazreti Mesih Yahudiler yakalamışlardı ve çarmıha germişlerdi. Fakat Allah-u Teala canını korudu sonunda. İşte bu mana izkafafto'nun anlamıdır. Vallahu yasemuka minen nas'ın anlamı da budur. Kısacası bu 2-3 tane örnek olarak ben bunları seçtim. Aynı şekilde kendi kitapları bir alamettir. Onlar hakkında Mesih Muhammed Aleyhisselam der ki ben özellikle
Allah-u Teala'nın mucizesini आपकी कुतुब में yazı yazarken görüyorum. एक निशान Çünkü ben उसके बाद Arapçada ya Urduca'da bir şey yazıyorsam खास तौर पर hissediyorum ki एजाज नुमाई को içten इंशा परदादी bana birisi bilgi vermektedir. Ve daima benim yazım Arapça olsun yahut Urduca olsun yahut Farsça olsun तो मैं महसूस iki kısma ayrılmış olur. Birisi kolay bir şekilde kelimeler वो अरबी हो ve manalar benim önüme çıkar. फारसी Ve ben onları yazmaya devam ediyorum. एक तो ये Ve orada ben biz meşakkate girmem, zorluğa girmem. सिलसिला अल्फाज और माना Ancak o kuvvet benim dimağımdan daha fazla olmuyor. Kelimeler ve anlamlar öyle olur ki eğer Allah-u Teala'nın yardımı olmasaydı ben yine onun lütfuyla mümkündü ki से कुछ ज्यादा नहीं हो onun azıcık yardımıyla मानी ऐसी होते हैं कि अगर Allah-u Teala fitrete yardım eder. Biraz meşakkate girerek ve biraz zaman harcayarak ben o kelimeleri ben yazıyabilirdim. Vallahu alem. लाजमा फितरत İkinci kısım benim yazılarımın tamamen harikuladedir. O da şudur ki ben mesela Arapça bir yazı yazdığım zaman yazılarda öyle bir kelimeler gerekli olur ki ben onları bilmiyorum. O zaman Allah-u Teala tarafından vahiy edilir. Bana yol gösterir ve o सिलसिला इबारत में बाज ऐसे अल्फाज की हाजत पड़ती ve metlub gibi melek onu benim kalbime indirir ve benim lisanıma yürütür o kelimeleri. है वो लफ्ज Mesela Arapça yazısında तरह रूह bir kelimeye muhtaç oldum. और जुबान पर जारी करता है और इस वक्त Bir siyari ayal yani çocukların çoğu. Ben onu bilmiyordum ve yazı onu istiyordu. Birdenbire kalbimde vahiy metlu gibi बसियारी o kelime तर्जुमा है और वो मुझे मालूम नहीं और zafaf benim indirildi. फिल फौर Ve zafaf demek çocukların çoğu demektir. Yahut mesela yazıda öyle bir kelime gerekti ki onun anlamı olsun öfkeyle susmak. Ben o kelimeyi bilmiyordum. Ondan sonra birdenbire vahiy oldu. सिलसिला तहरीर Hücum, ऐसे vücum. जिसके Aynı गम व गुस्से से चुप हो जाना Arapça yazıların hepsi böyledir. Arapça yazılarında yüz binlerce yazılı ऐसे ही cümleler, hazır cümleler vahiy metluf gibi benim kalbimin üzerine iner. हाल है अरबी तहरीरों के वक्त में Yahut bir melek bir kağıt üzerinde yazarak onları bana gösterir. Ve bazı kelimeler ayeti Kur'ani olur ki biraz होते हैं और या ये कि कोई फरिश्ता belli bir müddet sonra ben anlıyorum ki filan Arapça kelime Allah-u Teala tarafından vahiy olarak bana indirilmişti. कुछ थोड़े तसर्रुफ से और बाज़ औक़ात कुछ मुद्दत के बाद Filan kitapta vardır. Çünkü her şeyin sahibi Allah'tır. Onun için onun yetkisi vardır ki başka bir yazının bir cümlenin güzel bir yazısını yahut şiiri vahiy olarak bana indirsin. एक चीज़ का खुदा Bu Arapça hakkındadır. Fakat bundan daha fazla hayret verici şudur ki bazı ilhamlar bana öyle ilham dillerde olur ki ben onları hiç bilmem. Mesela İngilizce yahut Sanskritçe yahut İbrani vesaire. Birayn Ahmediye'de onun bir örneği ileri sürülmüştür ve Allah adına yemin ederim ki canım elindedir. यसन सिकरत Adet Allah-u Teala'nın adeti benimle hep böyledir. इंडिया में कुछ नमूना उनका लिखा गया है Ve bu alametlerden bir alamettir. Bana verilmiştir ki umur-i gaybiye bana açılır. Ve Allah-u Teala azrış etmez ki bir kelime vahiy olarak bana indirilmiş olan Arapça ya İngilizce ya Sanskritçe bir kitabında bulunsun. Benim için o gayiptir. उसकी कुछ भी परवाह नहीं Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de birçok Tevrat'ın hikayelerini beyan ederek onlara gayb ilmine kapsamına almıştır. Çünkü o hikayeler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için ilmi gayb idi. कुरान शरीफ में बहुत से Yahudiler için o gayb değildi. İşte sır budur ve bundan dolayı ben bir dünya insanlarına Arapça, güzel Arapça yazma konusunda onlara çağırıyorum. Yoksa insanın nedir? Ve insanın oğlunun kuvveti nedir ki iftihar eylesin ve bütün dünyaya meydan okusun. मुकाबल बुलाता Ve onun örnekleri Arapça yazılarında Araplar üzerinde nasıl etki yaptılar. Onun birkaç örneğini bugünlerde dahi vardır. Ben onları ileri sürüyorum. Birçok örnek vardır. Birkaç tanesini ileri süreceğim. O devirde kimse karşı çıkmadı. Fakat bugün dahi है इस जमाने में भी है
Arapların yazı belirttiği böyledir. Filistin'den bir bayan vardır. Der ki उस जमाने में तो आपकी अरबी के मुकाबले में कोई नहीं आया। ben kesin düşünüyordum ki İsa Aleyhisselatü Vesselam gökyüzündedir ve son zamanında gökten inecek ve ümmete diğer insanları kılıçla Müslümanları koruyacak ve kılıçla Müslüman yapacak insanları. Onun için şiddetli bir şekilde ben o günü bekliyordum. Sonra cemaat ile tanıştım. Benim kayınbiraderim vasıtasıyla tanıştım. O yalnız cemaat hakkında benimle birlikte tartışmakla kalmayıp aksine Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Arapça yazılarını dahi ve literatürünü dahi bana gönderirdi. O eserlerde ben çok eşi bulunmaz inciler gördüm. Böyle marifetleri başka yerde görmemiştim. O kadar fasahat ile doğruydu bu Arapça ki bilgiler orada vardı. İnciler vardı. Benim için yepyeniydi. Bunları okumakla benim Allah-u Teala ile alaka kurulmaya başlıyor. Ve ondan sonra da biat ettim diyor. Sonra El Cezayir'den İcaz Bey vardır. Diyor ki İslamiyet'in mesedilmiş talimat ve Kur'an-ı Kerim'in tefsirlerinden ümitsizliğe kapılmıştım. Ulemaların açıklamasını dinleyerek derdim ki bu Allah-u Teala'nın kelamı olabilir mi? Öyle ki Ürdün'ün bir Ahmedi'nin vasıtasıyla cemaatin bazı yazılarını okudum ve onlardan haber aldım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın tefsirini okumadan önce nafile okuyarak dua ettim. Ya Rabbi sen bana doğru yol göster. Ben onu okudukça göğsüm açıldı ve benim bedenim korkmaya başladı. Bu Allah'ın vahiyidir, insanın kelamı değildir. Sonra Abu Zabi'den Firase Bey vardır. Diyor ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ne kadar kitapları varsa onları okumakla sonra MTN'in programları Al-Hivarul Mübaşiri seyretmekle ben cemaatin inançlarından bilgi edindim. Önceden cehalet vardı. Olumsuz tepki gösterdim. Fakat Kur'an-ı Kerim ve hadisler ve Allah-u Teala'nın sünnetini derin bir şekilde okuduğum zaman kalbim teselli buldu. Şimdi önümde iki yol vardı. Ya ben Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın gökten ineceğine bekleyeyim. Ve Deccal'ın öyle sıfatla beyan edilmiştir ki yalnız Allah-u Teala'ya yakışır. Mesela ölüleri diriltmek vesaire. Onlara inanayım. Sonra nasih ve mensuh Kur'an'da var olduğuna inanayım. Yoksa Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı Hz. Ahmedi Mesih ve Mehdi olarak kabul edeyim. Bu iki yol vardı önümde. Hz. Ahmed Aleyhisselam İslamiyet'in güzel şeklini bize göstermiştir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i dahi korumuştur. Diyor ki ben Allah-u Teala'dan yardım diledim ve çok dua ettim. Bana yol göstersin. Ve hak ve kendi rızası yolu üzerinde yürümemi sağlasın. Ben Hz. Ahmed Aleyhisselam Ahmedi cemaati lehinde bir mail gördüm kendimde. Ben yasayı okudum. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in medhinde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın şiirlerini dinlediğim zaman sarsıntıya kapıldım. Gözlerimden yaşlar aktı. Ve dedim ki böyle şiirler bir yalancı diyemez. Bir yalancının kalbinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in o kadar sevgisi nasıl olabilir? Sonra bir acemi o kadar kuvvetli ve fasih ve belig Arapçayı kullanması Allah-u Teala'nın yardımı olmadan bu mümkün değil. Sonra Abbas Bey vardır, İtalya'da yaşıyor ama Arap'tır. Diyor ki ben Mollaların anlamsız sözlerine rağmen MTA'ya bağlandım. Bir gün ben Al-Hivar görüyordum. Orada Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Arapça bir kasidesi geldi. İnni minerrahmane zil alai billahi fuztu bil fazl la bidahai. Ben bu kasideyi dinlemekle Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini dahi görüyordum. Öyle ki ağzımdan çıktı. Allah adına yemin ederim ki bir yalancı bunları asla söyleyemez. Bu kesinlikle Allah-u Teala'nın gönderdiği zattır. Öyle bir kelam Allah-u Teala ve onun Resulü
निकले küçük düşüren birisi bunları söyleyemez. नहीं कह सकता ये शख्स Sonra खुदा का फरिश्तादा है ऐसा कलाम खुदा Halit Bey vardır Merakış'tan, Garp'tan. Ahmediye'yi tanıdıktan sonra ben hayret ettim. İmam Mehdi geldi ve geçti ve biz şimdi duyuyoruz onun hakkında. Dinleyerek ben Allah-u Teala'dan yol istedim. Dua ettim. Ve cemaatin Arapça web site üzerindeki kitapları okudum. İlk kitap okuduğum kitap सोच सोच İslami usul ki felsefe İslamiyet'in öğrettiği जमात की अरबी वेबसाइट talimat. का मुताला शुरू कर Kaç defa okudum orada. पहली किताब जो मैंने पढ़ी Bunu okuyunca benim ruhumu coşkuya girdi. Ondan sonra diğer kitaplar okudum. Orada din, inançlar vardı ki benim kalbimde delbi üzerinde bir şu cümle olurdu. Ben bir hazineyi buldum diyordum o zaman kendime. Bu kitapları görünce ve okuyunca. कि ऐसे दरिया बहाए Bir arkadaş vardır. फिक्र आता था Hani Tahir Bey'in hakkında yazıyor ki bizim web site üzerinde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın साहिब Meryem olması ve nefhi ruh hakkında soru sordu. Kendisiyle irtibata geçtik ve bazı konuları ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yazıları kendisine gönderildi. O da çok etkilendi ve gerçeği buldu. Diyor ki Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın kitabı Et-Tebliğ benim kalbimi açtı. साथ भिजवाए गए Ve hayret verici bir mutluluk duydum ki bu çağda dahi peygamberlerin nurlu kelamını okumam bana nasip oldu. Şüphelerim üzerinde ben üzüldüm. Yemen'den bir arkadaş var. जमाने में भी Der ki अम्बिया का पुरनूर कलाम मुझे पढ़ने को मिला bir yazar olmakla ben gerçeği anlamak istiyordum. यमन के एक साहिब हैं तामी साहब Ben cemaatin muhaliflerinin kitaplarını dahi okudum. Orada सहाफी और एक मुहक्किक होने के नाते kafirlik dendi. Boşu boşuna itiraz ettiler. Daha sonra araştırdıktan sonra ben şu netice vardım ki onlarda eski suçlamalar dışında bir şey yoktur. Diğer taraftan Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Arapçası gibi mucizeler vardı. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Arapça bildiği बात के सिवा कुछ नहीं bu da ilahi bir mucizeydi. Ki İmam Mehdi Farsiyül asıl olarak doğurdu. Araplarda gelmesi gerekli değildi çünkü hidayet onlara mahsus değil, sınırlı değil. Diğer insanlara ne suçu vardır? İslamiyet'in son zamanında garip olmasının bir anlamı budur ki onun tekrar canlanışı gayri Araplardan ortaya çıkacak. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yazılarını okuyunca ben şu netice vardım ki kendisi İslamiyet'in güzel düşüncesini ileri sürmüştür. İnsanlar onu unutmuşlardı ya onu yozlaştırmışlardı. İslam barışın ismidir. Fakat Müslümanlar birbirleriyle kavga ediyorlar. Birisi kanlı Mehdi'yi bekliyor ve kimisi Mehdi'nin mağaradan çıkacağını bekliyor. Bir Ahmediye cemaati vardır ki gerçek Mehdi'ye inanarak ona tabi olmuştur. कोई खूनी मेहदी का इंतजार कर रहा है तो कोई मेहदी के गार से निकलने का मुंतजर है Sonra İran'ın bir arkadaşı var. Der ki मेहदी को मानकर उसकी पैरवी ben ailede doğdum büyüdüm. Orada din eğilimi vardı benim ailemde. ईरान के Değişik programları ve kitapları seyrettim ve kitapları okudum. Fakat İslam ileri sürülen İslam'dan ben teselli bulamazdım. Ve derdim ki burada mutlaka eksiklik vardır. Çünkü Kur'an der ki insanlar bu dine girecekler और ख्याल का çoklukla. Fakat bugünlerde insanlar o dinden boştun. Oradan ben inandım ki क्योंकि कुरान तो ये फरमाता bugünkü konuları düzeltmemiz lazım. है कि अक्सरियत तो Düzeltilmeli bu anlamlar. Bir gün benim bir dostum beni çağırdı ve MTA ile tanıştırdı beni. Ondan sonra ben program Al-Varul Mubaşir ve diğer bazı programları seyrettim. अपने घर बुलाया Orada tefsirul Kur'an ve değişik meseleler hakkında प्रोग्राम bilgisel hikmet dolu sözlerden etkilendim. İlk defa ben bir kanalda İslamiyet lehinde bilgisel yoluyla konuşuluyordu ve sorulara cevap veriliyordu. Kuvvetli bir şekilde teselli verecek cevaplar. Diyor ki sonra hayret verici şu oldu ki bu ulemalar gayr Ahmedi ulemalar Şiileri meydan okuyorlar fakat Ahmediye cemaati lehinde yalnız küfür, kafir ve sövme onları kafir demek ve onları sövmek ile yetinirler. Çünkü Ahmediye cemaatinin kuvvetli delillerine karşı koyamazlar.
Ahmedileri esir tutulurlar, öldürülürler. O zaman inandım ki cemaatin muhalifleri elinde İslamiyet'in adını kötü çıkarmak dışında bir şey yoktur. Ben emtiye görünce imanım kuvvetleniyor. Kur'an-ı Kerim'de nasık ve mensuh olmayışı konusunda sizin inancınızı öğrenerek ben sizi sevmeye başladım. Sonra duydum ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diğer dinlerden daha üstün çıkarmak için İslamiyet'i ve İslamiyet'e sürülen itirazlara cevaben Berahin-i Ahmedi adlı kitap yazmıştır. Ben o zaman inandım ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğrudur. Mesih Muhammed Aleyhisselam halifelerin kitabını okuyarak dedim ki bunlar sıradan insanlar değil. Bunlar İslamiyet'in başkanlarıdır. Ve bunlar, dünya bunlara muhtaçtır. Arapça yazısı ve Arapça ve herkese meydan okuması muhalifler için bir güzel bir fırsat vardı ki kendi doğruluğunu kanıtlayabilsinler ama kanıtlayamadılar. Bu deliller benim için kendisine inanmak dışında bir yol baki kalmadı. Şimdi cemaatin gerçeğini öğrendikten sonra onun tebliğini yapmak hem görev sayıyorum. Böylece birçok olay vardır. Ben birkaç tanesini ileri sürdüm. Sonra bu alametler arasında Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir yerde der ki ben öyle birisiyim ki onun eli üzerinde 100 binlerce alamet gerçekleşti. Yerde bir insan var mı yaşlı olan ki bu konusunda bana üstün gelebilsin? Mukabele ederek Allah adına yemin ederim ki benim canım elinde, Allahu Teala'nın elindedir. Benim elim üzerinde 200 binden fazla alamet gerçekleşmiştir. Ve 10 bine yakın insanlar ve belki daha fazla Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyalarında gördüler ve Resulullah beni destekledi, doğruladı. Ve burada meşhur keşif ailesi vardır. 300'er bin, 400'er bin müritleri vardı. Onlara gösterildi ki ben Allah tarafındanım. Onlardan öyleydi ki ben gelmeden 30 sene önce dünyadan göçmüş idiler. Mesela Ludhiana'da bir zat vardı. Kerim bir merhum Cemal sahibi dedi ki Kadiyan'da İsa gelecek ve Ludhiana'ya gelecek. Miyan Kerim Bek salih, muahhid ve yaşlı birisiydi. Ludhiana'da benimle görüştü ve bütün bu onu bana söyledi. Onun için mollalar kendisini eziyet verdiler ama hiç aldırış etmedi. Bana dedi ki Gulab Şah bana diyordu ki İsa Meryem oğlu İsa yaşlı değil, diri değil, ölmüştür. Dünyaya geri gelmeyecek. Bu ümmet için Mirza Ghulam Ahmed İsa'dır. Allah-u Teala'nın kudreti onu İsa'ya benzetmiştir. Ve gökte onun ismi İsa konmuştur. Ve dedi ki ey Kerim Bekş, o İsa gelince sen göreceksin ki mollalar ona muhalif kesilecekler. Çok muhalefet edecekler ama başarısız kalacaklardır. Şu bakımdan gelecek ki Kur'an üzerinde yanlış anlamları yok etsin ve Kur'an'ın güzel çehresini insanlara göstersin. Bu gaybi haberde bu zat açık olarak dedi ki sen o kadar hayat göreceksin ki o İsa'yı göreceksin. Şimdi biz görüyoruz ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı kimselere yol gösterdi. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında bazı biat edenler vardı. Onların bazı olaylarını ben beyan ediyorum. Hz. Miyan Abdurreşid Bey radıyallahu anh beyan eder. Hazret babam bana dedi ki biat et ve bir rüya gördüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyamda gördüm. Bir karyola üzerindedir ve hastadır. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam orada duruyor. Sanki bir hastaya bakarcasına. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi eli üzerinde el koyarak ayağa kalktı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konuşmaya başladı. O da Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunu belirtti. Ondan sonra rüya gördüm ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sapasağlam oldu ve yüzü güzelleşti. Ben tabir gördüm ki şimdi İslam Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıtasıyla tekrar canlanacak. Ondan sonra ben biat ettim.
Aynı şekilde Abdüssattar Bey, Valid Abdullah Bey der ki ben babama sordum. Mesih-i Nasir'in ölümü meselesini biz bilmiyoruz. O diri olduğuna inanıyoruz. Bize bunu anlatın. Babam bir rüyasını anlattı biyetten 8 ay sonra. Ben Ravi Nehri'nin kenarında gördüm ki 2 çadır vardır. Biz Mesih Aleyhisselam'ın bir de Resulullah'ın çadırı. Ben Resulullah'ın çadırına girdim ve soru sordum. Mesih'in mevcudunu iddiasında bulunan nasıldır? Dedi ki Resulullah dedi ki çok layık, çok layık, çok der. 3 defa buyurdu. Mükemmel şehadeti görünce ben kamil olarak anladım ki Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiası doğrudur. Hayat ve memat meselesini ben gerek görmedim ve biat ederek cemaate girdim. Sonra Serdar Karamdad Bey rivayet eder. Ben Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı biatimden önce rüyamda gördüm. Böyle ki bir yol vardır. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam birlikte yürüyerek geliyorlar. Ben karşıdan geliyorum. Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana muhatap olarak diyor ki parmak işaretiyle bu Allah tarafındandır. Allah tarafındandır bu. 3 defa söylüyor Mesih Resulullah. Ben 1902 senesinde Kadiyan'a giderek küçük cami vardı, biat ettim ve aynı şekilde rüyada gördüğüm şekilde Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüm. Bu çağda dahi biz görüyoruz manzarayı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yol göstermesini. Muhammed bin Ahmed Almanya'da vardır. Bir zamandan beri ben düşünüyordum. Ama ben tereddüt ediyordum. Yazayım mı yazmayayım mı? Çünkü ben manevi bir durumda olmazsam, Allah-u Teala'nın rızasını görmezsem ben yazmam. Şu anda Almanya'da ben bir şey okuyordum. Çocukluk ve gençliğinde Suudi Arabistan'da ben kaldım. Orada Ahmediye'nin ismetini dahi duymamıştım. 2004-2005 senesinde rüyada Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. O zaman biz güzel bir kule içindeydik. Resulullah'ın parmağından kendi mübarek parmağıyla ayıya doğru işaret ediyordu Resulullah. O bize çok yakındı ve dolunayıydı. Onun nuru etrafımızda vardı. Orada bir kule vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şeye işaret ederek bana diyordu ki ben onu görmüyordum, bilmiyordum. Beni o kadar bana sevgi gösteriyordu ki onu beyan etmem mümkün değil. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Resulullah'ın çehresinden dünya insanları için dünya insanlarına üzüldüğü belliydi yüzünden. Sonra ben birkaç gün ben selam vermedim kimseye. Karşılaşmadım. Ben rüyayı anlamadım. Onun da benim babam bana anlattı. Ben hayret içinde kaldım. Babam anlattı ki o da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret etmişti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine 1989 senesinde benim doğacağımı haber vermişti. 1979 senesinde ve demişti ki sana bir oğlat vereceğim. Onun adını Muhammed koy. Babam 2007 senesinde onu bana anlattı. O ana kadar ben Ahmediye cemaati hakkında bir şey bilmiyordum. Sonra Suriye'de bir defa benim küçük kardeşim cemaatin web saytını gördüm. Orada ben cemaatin inancını okudum. Çocukluğumuzda biz tartıştığımız konularıydı bunlar. Mesela Deccal'dan murad bugünkü Batı'nın sanatsal inkılap ve maddi çekicilik ve Hristiyanlığı yayan kuvvetlerdir. Sonra diyor ki inanın ben Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okuyunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğruluğunu görerek ağlıyordum. Her kelime benim kalbime inerdi. Meta-i iman öyle bir kuvvettir ki onu beyan etmek mümkün değil. Cemaatin inançlarının üstünlüğü dahi belliydi. Hangi cemaat İslamiyet'in güzel talimatını ileri sürüyorsa mesela içinde nasih ve mensukun olmayışı, aklı ve mentiki tefsir, peygamberlerin ismeti, İsra ve Mirac'ın gerçeği, yalnız Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaati bunu yapabilir.
Şimdi bugün इसमत अंबिया खत्म वो az üstünlüğe sahiptir ama gelecekte tam olarak üstün çıkacak inşallah. जमात ही हो सकती है वो आज उसे Şimdi Suriye'den bir arkadaş var, Şam'dan, Rızvan Bey. Ben Dimeşk Üniversitesi'nden mezun oldum, matematik ve kompüter dükkanı açtım. जमान साहब Ve orada Dimeşk'in bazı camilerinde Kur'an okutmaya başladım. Dini bilgiler edinmedim bir medresede, kendim okuyarak edindim. Gerçek marifeti anlamaya başladım. Çaba sarf ettim. Ondan sonra ilk gördüm rüyada benim için bir mesaj vardı. Kur'an-ı Kerim bilgi hazinesidir. Ve kendi hayatının bütün zorluklarının çaresini orada bul. Ben Kur'an-ı Kerim'i dikkat ettiğim zaman onun bilgileriyle ben doldum. Kalbim doldu. Bir gece Allazine zalla sayyuhum fil hayati dunya ve hum yasabuna nam yusiruna sun'a okuyordum. Ben çok korktum. Allah'tan gerçek yolu aradım. 2 kişi benim kapıma çaldılar ve Kadiyanlık hakkında soru sordular. Ben Kadiyanlıların kafir olduğunu okumaya başladım. Birdenbire hissettim. Kitabı kapattım ve dedim ki ben zannettim ki ben büyük bir hata yapıyorum. Çünkü ben öyle bir cemaat hakkında anlatıyorum ki bu cemaat ile ben hiçbir zaman tartışmadım. Ben söylenen sözleri söylüyorum. Duydum, kulaktan duyma. Sonra bir Bedir Bey adlı bir Ahmedi ile tanıştım. O da Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir kitabı İslamiyet'in öğrettiği esaslar, İslami usulki filosofi bana verdi. Ben onu tam okumadan duramadım. Hissettim ki bu insanın kanında İslam vardır. Bu İslamiyet'i kendisi tecrübe etmiştir. Allah-u Teala'ya yaklaşmış birisidir. Bu kitapta en fazla beni etkileyen vahiy ilahi ve onun kesin olmayışıdır. Çünkü 6 ay önce ben bir rüya gördüydüm. Ben Allah-u Teala'nın huzurundayım. Ve Allah-u Teala'nın nuru vardır. O zaman Allah-u Teala bana diyor ki Âtâeto kaddar'a vaki. Yani ben sana bir siper verdim seni koruyan. Ben onu anlayamadım. Ve Allah-u hayadan dolayı Allah'a soruyorum. Arz ettim. Saman ve ataaten dedim. Bir meleği gördüm. Orada savaşçı birisiydi. Silah vardı. Silah kuşanmıştı. Bana dedi ki Basit adlı dostuna de ki La ilahe illallah'a yapışsın. Ondan sonra ben Resulullah Aleyhisselam'ın bütün Arapça kitaplarını okudum ve çok istifade ettim. Kendi kelamı benim üzerinde bir sihir etkisini yaptı. Ondan sonra istihareye yattım. Ve bu ayeti duydum. Bana anlatıldı. Ayet şöyledir. Abdum min ibadena Âtenahu rahmeten min indina ve allamnahu min ledunna ilma. Sonra 2. defa bana Hazreti Resulullah'ı ziyaret ettim. Sormam üzerine dedi ki bu zamandan fitneden korunmak için Mirza Ghulam Ahmed bir koruyucu bir insandır. Necat sefinesidir. Necat kayığıdır. Sonra Afrika'nın birçok insanları vardır. Bizim müballik yazıyor ki Abdülmalik kendi 2 arkadaşıyla birlikte bir tebliğ için bir kasabaya gittiler. Kasabanın bir gürültü yaptılar gençler. Onun içine tebliğ yapamadılar. Ertesi gün kasaba insanları bir yerde toplandılar. Birdenbire rüzgar esti, kuvvetli, yağmur yoktu. Birdenbire yağmur yağmaya başladı ve kasırga koptu. Çok yağmur yağdı ve onların bütün programı yok oldu. Bundan sonra kasaba insanları hissettiler ki bu kasırga Allah-u Teala'nın öfkesiydi. Ahmedilerin tebliğine mani olmamız neticesinde bu oldu. Bunun neticesinde 41 kişi cemaatimize girdi. Ondan sonra Nijerya'dan bir rapor vardır. Orada Udullu köy ve orada tebliğ yapılıyordu.
çok muhalefet var orada. Belli bir müddet sonra o köyden bir genç Beşir adlı Beşir dedi ki ben Allah-u Teala'ya dua ettim. Eğer Ahmediler doğru değil iseler sen onlara eziyete sok ve eğer Ahmediler doğru ise o zaman muhaliflere eziyet ver ki bir alamet olsun. 5 gün sonra ben gördüm ki muhalifler arasından 2 kişi hastalandı ve öldüler. Şiddete girerek. Onun için ben inandım ki bu cemaat Allah'ın cemaatidir ve ben şimdi cemaate katılıyorum, Ahmedi oluyorum. İçtenlikle. Sonra Burkina Faso'da Dudgu region vardır. Oradan yazıyor bana. Tebliğ için biz değişik köylere gittik. Bir köye gittik. Orada bizim 100'e yakın Ahmedimiz vardı. Dediler ki Murabbi Bey uzun zamandan beri burada yağmur yok. Biz de tohum atamıyoruz. Biz istisqa namazını okuduk ertesi gün. Herkese haber ver dedim. Haber verdiğimiz zaman gayri Ahmediler kendi imamıyla birlikte bize katılmadılar. Dediler ki ben duada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Mesih Maud aleyhissalatu vesselamın ismini söyleyerek rica ettim. Ya Rabbi bunların susuzluğunu gider, bizim dualarımızı kabul et ve bugün yağmur yağdır. Allah-u Teala Ahmedi çocukların ve kadınların ve yaşlıların duasını kabul etti. Aynı gece çok yağmur yağdı. Biz oradan geçtik. İkinci köye sabahleyin biz mesaj vermek için bazı insanlar geldiler. Bizim o köyde en fazla yağmur orada yağmıştır dediler. Allah-u Teala'nın lütfuydu. Gayri Ahmediler ve Hristiyanlar da etkilendiler. Bizim namaz okuduğumuzu görmüşlerdi. Ve ondan sonra birçok insan cemaat etti. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam der ki bizim cemaatimiz Allah-u Teala ile doğru alaka kurmalıyız ve Allah-u Teala şükretmeliyiz. Allah-u Teala bizi boş bırakmamıştır. Bizim iman kuvvetimizi yakin derecesine ulaştırmak için kendi kudretinin yüzlerce hadisesini göstermiştir. Dua ediyorum Allah-u Teala biz Allah-u Teala ile doğru bir alaka kuranlardan olalım. Öyle bir alaka kuranlar olalım ki Allah-u Teala aramızdan her birimize kendi alametini gösteren yapsın ve imanlarımızı çoğaltanlardan kılsın bizi. Ve gelecek nesillerde dahi biz bu ruhu üfleyenler olalım. Ve Allah-u Teala ile iyi bir alaka kursunlar ve cemaat ile güzel bir alaka kursunlar ve Resulullah Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine girmeye değer versinler. Allah-u Teala nesillerimizin imanını da korusun. Şu anda üzücü bir haber vardır. 2 cenazeyi kıldıracağım. Gayb cenazesi. Namazlardan sonra. Birinci cenaze Sayın Raziyuddin Bey Muhammed Hüseyin'in oğlu 8 Şubat 2014 senesinde evinden dışarı çıktı işe gitmek için. Orada şehit edildi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Karachi'deydi. Karısı ve orada ailesi de oradaydı. Karachi'de o gün grev vardı. Ve karısı ona dedi ki gitme. Fakat yine de işe gitmek için dışarı çıktı. Evden biraz dışarı gitmişti ki 2 bilinmeyen motosikletçiler geldiler ve kurşun attılar. Bir kurşun onun boynuna isabet etti. Karısı hemen onu hastaneye götürdü. Haber alınca doktorlar çaba sarf ettiler. Fakat Raziyuddin Bey şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Muhammed Hüseyin'in oğluydu. Şehit merhumun atalarının alakı Punç, Keşmir'den idiler. Menda'nın 2 büyük kişi Kadiyan'a giderek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat ettiler. Ve geri gelerek tebliğ yaptılar. Bunun neticesinde şehit merhumunun dedenin babası Ahmediye cemaatine girdiydi. Şehit merhumun dedesinin adı Muhtar Ahmed idi.
Babasının adı Muhammed Hüseyin idi. करके अहमियत में शमूलियत की Pakistan kurulduktan sonra bu aile Kotli'ye geldiler. Sonra 1992 senesinde Karachi'ye geldiler. हुसैन मुख्तार Talimini tamamladıktan sonra पाकिस्तान के बाद bir fabrikada 6 seneden beri iş yapıyordu. Şehadet zamanında 26 yaşındaydı. Çok muhlis, herkesi seven, güzel ahlak gösteren birisiydi. Hilafeti seven birisiydi. Cemaat nizamına çok saygı gösteren birisiydi, görevlilere. Hiçbir zaman kavga etmedi. Şehadetten sonra Gari Hamidiler dahi dediler ki hiçbir kimse zarar, ziyet vermedi ve kimsenin şikayet etmesine de ona izin vermedi. Şehadeti çok severdi. Şehadetten birkaç gün önce rüya gördü ki adamın birisi birdenbire kendisine saldırıyor ve ondan sonra da kalkıyor. Şehadetten 2 gün önce karısı gördü ki benim kocamın düğünü vardır. Sonra cenazeyi görüyor rüyada. Diyor ki ben koşarak anne babamın evine gidiyorum. O da gördüm ki orada cenaze vardır. Ondan sonra uyandım. Şehit merhumun babası da rüya gördüydü. Muhammed Ahmet bana yaklaşarak geliyor ki 17 gününüz vardır. Allah-u Teala'nın lütfu ile şehit Musi idi. Ve bugünlerde camide görev verenlerden birisiydi. Babası yaşlıdır, 80 yaşındadır. Hatta felçlidir geçen seneden beri. Kendi ailesinin tek başına kefil idi. Çocuklarının ailesine bakardı. Kardeşleri oradan gittiler. Onun gitmesinden sonra bunu da korkuttular. Ailesi dışında karısı vardır. Ve çocuklar vardır. Atiyetun Nur 7 aylık. Küçük ve kardeşleri ve onun çocukları vardır. İkinci cenaze Allah-u Teala şehidin derecelerini yükseltsin ve onun anne babasına ve diğer akrabalarına, kızına da sabır versin ve korusun. İkinci cenaze Doktor Halid Yusuf'dur. 7 Şubat 2014 senesinde Fazıl Ömer Hospital senesinde 46 yaşında vefat etti. İnnallâhi ve inna ileyhi râciun. Doktor Bey Musi'ydi. Beşti Makbara'da mezara kondu. Kendi babası Seyyid Muhammed Yusuf Nawab Şah'ın amiri idi. 2008 senesinde şehit olmuştu. Annesi Nawab Şah'tadır. Allah-u Teala 3 kız ve 1 erkek evlat vermişti. Amtu Şafiye Diba Yusuf ve Ayan Ahmet oğlu vardı. 9 yaşında ve başka bir oğlan 5 yaşındadır. Allah-u Teala merhamun derecelerini yükseltsin. Onun çocuklarına dahi sabır ve hafsala versin ve korusun. Nawab Şah'dan buraya geldiydi babasının şehadetinden sonra. İyi bir doktordu. Orada dahi çok hizmet etti. Fakat durumun kötülüğünden dolayı Rabbaha geldiydi. Ve hastalara iyi muamele yapardı. Vefat hastaneye geldiği zaman hasta olmasına rağmen 80 hastaya baktı o gün. Çok hizmet hissi içerisindeydi. Allah-u Teala kendisini affeylesin, derecelerini yükseltsin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.